ni ni meta bana nalle lo ante ha nalle lo imitu kwana nalle le nalle lo nalle lo ante nalle lo nalle le ichi nalle kumna ha nalle kumna nalle kuyana ha Nakuya. Nala komda. Nala komda. Ni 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 ni. Ini mi hoi mi den ni mam ni le mama ni. Ni padur bo ha ha ha. Ni. Ada ni. Ada ni. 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 Ha mi ha. Wa no ite na no. Ni ni. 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 Indo nda ni ni ba ni ba ke no ida ki bana ni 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 na de ni ne hala ko iba pli na ba bole kimba ma pli na ki bo ne ma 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 ne ma ma no mi ne le ba ya ne ma ne ni ba ni ke ni ke ba ida ki bana ni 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 nim du ja aman sa ja mentah kita lah bo sa bela pada lu pula sa da bela ila ha i dai pu okey ya wa tu i dai pu ya dai pu na pu da ta ya se ti na ye le ga pa Ya ta mi mo me la bueno ka ke ti no ya ta ta chi fu ngan ni ma ni ni kim do di mande na la kon pa dia ha na le mi kona ma na me me kona ha ha ni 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 mo bal ni ma ni ni nim do ya ni Ni we. Ni ni. Mana lawan ni? Ni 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 mem pla dik. Kau mem pla dah betik ni dah betik. Ni dah betik. Ni ni padu ni. Ni ya ho bo ho. Ho ho. Dah ki dah ho. Ho ho la ni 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 ke ni. Ni ni. Mari.